нахий, къанбелла нахий, баккхийчу наханий, къанбеллачу наханий юкъахь йолу башхалла хӀун ю? Къаннаг жӀаьла а ло, цициг а ло, къанвелла стаг хьекъалах эша а оьшу иза, эша а оьшу, селхана хилларг дага а ца догӀу цунна, тахана долуш дерг хӀун ду а ца хаьа цунна, кханалерчун ойла а яц цунна. Баккхий нах хилларг хӀун ду а хууш, тахана мича хьолехь ду а хууш, кхана хиндолчун ойла еш берш, уьш бу баккхий нах. Вайна Дала къинхетам а бина, Дала аьтту а бина, вай тобанна хьалха бовлуш къанбелла нах бацара, баккхий нах. Оцу АллахӀ Дала сий дойла шу везан. Баккхий нах, хӀинца дӀадерзош эр ду ас, баккхий воккха имам шайх Мансур, и дӀакхелхачу хенахь 28 шо хилла цуьнан. Тайми Бийболат 25, 26 шо хилла цуьнан. Цундела уьш вай историяхь кӀорггера лар а йитина, вай къомана, мехкана хьалха а бой лаьттина баьччанаш бу уьш. Тахана вай дозалла а деш, вай тӀаьхьа тӀебогӀуш нохчаша дозалла а дийр долуш. Цундела тахана къена вара аьлла, хьекъал хуьлуш дац, жима вара аьлла, доьналла доцуш шечош хуьлуш вац. Дала шен делла-деллиг стаг дӀалелош ду. ХӀинца а вай хӀокху меттехь билгалдаьхна долчу гӀуллакхехь, Ӏедал дуй, даций, пачхьалкх, правительство юй, яций. Вай таханлерчу дийнахь правительство ю шуна. Цхьана а тайпана, цхьана а агӀорхьа, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, тахана вай къомо билгалбаьккхинчу новкъа тӀера цхьа гӀулч дехьа йоккхур долуш дац шуна, сехьа йоккхур долуш дац шуна. Вайца дуккха, вайца уггар хьалха Дела ву, оцу Дала вайна тӀеелла йолу бакъо ю, шозлагӀниг ду, вай къуьйсуш ерг бакъо ю. Вайга нах, вайна юкъахь болчара бахахь, селхана вайца хиллачара бахахь, вайга харцонна тӀетовжа бохуш цара хьакхийдуш болу некъ, вай и цкъа а тӀелоцур болуш бац, къобалбийр болуш бац. Бакъдолчу тӀера вай юхадаха, и АллахӀ ша воцург стаг вац, а АллахӀ ша бакъдолчу тӀера цхьа а юхаваккхар вац аьлла. Дала мукъалахь. Цундела тахана хӀокхара диниг, вукхуьнца динехь, вукхуьнца динехь, хӀокхара шайн Далла хьалха, аша хьалха теттина долчу вай халкъана хьалха шайн декхар ду кхочушдина. И хӀокхара дика чекхдаьккхина, а хӀинца вай Ӏедалца дерг а, правительствоца дерг а. ХӀинца хӀокху тӀаьхьарлерчу заман чохь хӀинца вай вовшахкхетта йолу тоба, дӀахьош болчу белхаца, вай уггарел оцу вешан мехкан дай а долуш, вай цӀахь Ӏачу хенахь, Жовхарна иштта гонтахь тахана суна санна гонтахь гӀарчӀ аьлла накъостий хиллехьара, тахана хӀара ца хилла хила мегар шуна. Вайн юххехь накъостий бу шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай эвлаяаша дийцина долу зама и тӀекхаьчча, и тӀекхаьчча хилар оцу эвлаяэх тешаш болчарна, тахана цӀахь болчарна и чӀогӀа дика гуш ду, царна хууш ду. Уьш бу, и оцо багийна лелош бу и нах, дуй? А цара багийна лелош бу и нах. ХӀара ца хилча йиш йоцуш, хӀара вайн ган дезаш хӀума ду шуна. Беллачара хьоьгуш зама йогӀур ю аьлла вайн. Вай оцу заманах чекхдевлла хӀинца. ТӀаккха зама йогӀур ю аьлла вайн, и беллиш юхабелар таханлерчу дийнахь бохуш. Вай тахана оцу замане кхаьчча. Вай уьш юхабелар боху, вай уьш ца хилар вайн хаало иза. Вайн уьш эша а оьшу, амма таханлерчу дийнахь вайца уьш биц ца балар ду, уьш вайца хила. Дала мукъалахь. Цундела тахана вай болх беш Ӏедал ду шуна, структураш ю шуна. ХӀоранна цо лелийначунна, динчунна мах хадийна, Генпрокуратура охьадехкина делаш ду шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, и гӀуллакхаш дайна а дац шуна. И гӀуллакхаш довр дац шуна. ХӀораммо цӀахь болчара, арахь болчара шегара даьллачунна, ша лелийначунна жоп дала деза зама ю и тӀейогӀуш. И тӀекхаьчча, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вайн тахана оьшуш дерг хӀун ду? Дала мукъалахь, хӀокху маршонна новкъа а гӀерташ, хӀокху тӀехь къахьоьгуш волу стаг цхьа а вай дӀа а тоттур вац. И галваьллехь, Дала оцу стагана и дохко ваьлча гечдеш хилча, вай цунна гечдийр ду. Вай гечдар шен-шен некъ бу, массо а хӀуманна а ду. Но цкъа хьалха и хилларг а, лелларг а цуьнан нийса мах хадо. Цул тӀаьхьа хуьлуш ду и гечдар а, гечдар а. ТӀаккха тахана хӀинца вай арадаьккхинчу гӀуллакх тӀехь долчу хӀуманна ас чӀагӀо йо шуна, цхьа а тайпана вай сагатдан ца оьшуш, хӀара вай гӀуллакх таханлерчу дийнахь толаме кхача атта чу даьлла ду шуна, толам вайгахь бу шуна. Коьртаниг вайн тахана оьшуш дерг вай декъадаларий, декъаший, вай вовшах дӀасаийзош долу хӀумаш дуй, уьш вайн юкъера дӀадан. Но уьш а вайн юкъера цкъа а дӀадевр долуш дац шуна. Уьш дара аьлла, вай совца йиш йолуш дац шуна, куьйгаш охьадахийта йиш йолуш дац шуна, хӀокху гӀуллакхах дог дала йиш йолуш дац шуна. Вай хӀара болх дӀа а кхоьхьуш бу, вай поезд дӀабоьдуш бу. Охьавоьссинарг охьавоьссина, хӀокху поезд тӀаьхьаверг, иншааллахӀ, Даймехкан ДегӀастан чу юьхь кӀай цӀа а воьрзур бу. Дала, иншааллахӀ, Дала. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахьмад, Денабек, шуна Дела реза хуьлда, везан Дела. ХӀара хӀинца, хӀара таханлера бина болу болх а, хӀара шина шарахь хьакхара бинчу белхана ЖамӀаш деш, вовшахкхетта бу хӀара нах. ТӀаккха цундела хӀинца кхин дӀа бан безаш болу болх. ХӀара институт, хӀара вайн чӀогӀа оьшуш ю. Ца хилча йиш йоцуш чӀогӀа оьшуш ю. ХӀунда аьлча долчунна ца хуу хатта, деш долчунах дагадовла, вай уггар хьалха вай Дала тӀедиллинарг хӀун ду? Уггар хьекъал долуш верг мила ву? Уггар хьекъал долуш верг хӀокху дуьнен тӀехь шена ца хууш долу хӀума хатташ верг. Дала вайн тахана и хьекъал делла вайн, и хатта дуй? Шена хууш дерг хатта вар. ХӀан? Шена хууш дерг хатта вар. И шена хууш а и хатта ван дагавалар ду, кхин ас дуьйцуш ду. Цундела и дагадовлар Дала мукъалахь вайн юкъахь хьадеана ду. Дала мукъалахь хӀара гӀуллакх вай тӀелаьцчахьана, накъосташна тобанна юкъе охьа а диллина, дага а довлий бен вай цхьа а сацам бина а бац. Цундела Дала вай юьхьӀаьржа а ца йиттина, Дала мукъалахь. Кхин тӀейогӀучу заманна вай хӀорш хилар, хӀара вай болх дӀабахьар оцуьнца доьзна ду, и вай иштта дӀа а хьур бу, Дала мукъалахь. Тахана хӀинца кху чохь гулбелла болчу наха хӀинца, я хӀара нах билгалбохур бу вай, я кхин нах юкъабохуьйтур бу вай оцу тобанна. И болх хӀокхаьрга чекхбаккхийтина, тӀаккха вай вешан цхьанхьа сагӀа нах кхеташ, хӀума кхалла гӀур ду, Дала мукъалахь. Вай хӀинца сихох чекх мел баьхна, вай, суна хаьа, массо а хӀума яаза а ву, меца а ву, вай вовшах а кхетта, хӀара 70-гӀа буьйса вай цхьаьний дӀахьур ю. Кхин, а? Кху чохь а, арахьа а цхьаьна, главное, цхьаьний хир ду-кх вай, Дала мукъалахь.